karumar benglong pinila mazan ke alo kiche thanglong mate arji ke bina actress alang sta menudlo alang lemen barasa bp alang lipan puthota ke min luka janam dori tum prapjin pen alo inta prang po alung ka janam men ke alo kat ne ding e picture long situm langlo inta prang po la sipni la bangsun ko janam puthak le tum la bangsola mazan nang ton nei glona to tangte a video le isar glona labang sunu kajan tun sepajan te eglong po kece tangklong mate arji ke mina actress alang lemen barasa bp labang sunu kajan long sepajan labang pu mate aktor men ke rakesh killing alang tum pan litum labang sunu kajan long alang tun sepajan litum te eglong po kat ni labang solo jet gluni ke bang phi men ke ni tuti bung pi labang sunu kajan mate vijalom han cerap tutun abang pu hang pi tang like henlo direction dun abang payment ke protima terompi ke kan ke thandun mati choreographer abang payment ke dengmir rong hangpi lapela bang sunu kanjan fan mohor knep dun mati cinematographer sar monterang lapela bang sunu kanjan fan arji ke medun abang payment ke chingba rongpi lapela bang sunu kanjan fan producer abang payment ke alvinson be ini tum labang sunu ko azan mati video bam prabjin pen dinge pekcha youtube channel tum langlo inta prang pola sili tum full alun kan jana video tum jong hong ding hona kelang long ye pan na tum ani bang tum kar bieng long man kise thangklong a video mati actor actress ab julang everete na tum fan section option subscribe non pini lang madan si kang ton lo kur bang tu